Baśń kurdyjska. Skutki zachłanności. A Kurdish folktale. The results of greed. Powiadają, że dawno, dawno temu był raz biedny pasterz. They say that a long time ago there was a poor shepherd. Codziennie zabierał swoje stadko owieczek na łąkę daleko od wioski i tam je wypasał. Every day he took his flock of sheep to a meadow far from the village and there he pastured them. Pewnego dnia koło południa obok starty kamieni zabrał tam owce, wydoił je z mleka do garnca i wypuścił. One day around midday near a pile of rocks he took a sheep, milked it into a pot and let it go. Położył garnek koło skał i usiadł sobie, żeby zjeść trochę chleba i napić się mleka. Putting the pot next to the rocks, he went and sat down to eat some bread and drink some milk. Po jakimś czasie oko jego wytropiło węża, który wynurzył się ze sterty kamieni. From after his eye spied a snake coming out from a pile of rocks. I ten wąż wypił mleko, które było w garnku, a potem znów schował się między kamieniami. Wtedy ten wąż wziął monetę w swoje usta, przyniósł ją i włożył do garnka, gdzie wcześniej było mleko. It swallowed the milk in the pot and then went back into the rocks, took a coin in its mouth, brought it and put it into the pot. Pasterz podszedł, włożył tę monetę do sakiewki i był taki szczęśliwy, że czuł, jakby unosił się nad ziemią. The shepherd came and put the coin in his purse and he was so happy his feet didn't touch the ground. Wieczorem zabrał swoje stadko owiec do domu, ale w nocy nie zmrużył oka. In the evening he took his flock home, but that night he didn't sleep a wink. Następnego poranka zabrał swoje stado w to samo miejsce. The next morning he took his flock to the same place. Tak jak zrobił dzień wcześniej. Just as he had done the day before. Wydoił owce do garnka, no i położył ten garnek koło stosu kamieni. He milked a sheep into the pot and put it near the pile of rocks. Po raz kolejny pojawił się wąż. Wypił mleko, a do garnka, gdzie znajdowało się wcześniej mleko, włożył monetę. Once again the snake came, swallowed the milk and put a coin in the pot. Pasterz powtarzał to przez wiele dni i w ten sposób stał się bardzo bogaty i postanowił pójść na pielgrzymkę. The shepherd continued doing this for many years.
and in this he became rich and decided to go on the pilgrimage. Ale zanim wyruszył w drogę, zawołał swojego syna i wyjawił przed nim swą tajemnicę. Before setting out on his journey, he called his son and disclosed his secret to him. Kiedy ojciec wyruszył na pielgrzymkę, chłopak zabrał stadko owiec do sterty kamieni, wydoił jedną z owiec do garnca i poszedł patrzeć, co się wydarzy. After his father left, the boy led the flock out to the pile of rocks, milked the sheep into the pot and went away to watch and see what would happen. I tak jak przedtem pojawił się wąż, wypił mleko i włożył monetę do garnka. Just as before, the snake came out, swallowed the milk and put a coin in the pot. Wtedy syn zaczął rozmyślać. Na Boga, ale ten mój tata jest głupi. The son started to think to himself. By God, I have a silly father. Dlaczego ja mam codziennie tu siedzieć i wyczekiwać za jedną monetą? Why should I sit around waiting for one coin a day? Lepiej, żebym po prostu zabił węża i zagarnął dla siebie cały ten skarb. Why don't I just kill the snake and get the whole treasure for myself? Następnego dnia wziął miecz i kiedy wąż się wynurzył, zaatakował węża swym mieczem i odciął mu ogon. The next day he took a sword and when the snake came out, he attacked it with the sword and cut off its tail. Się z powrotem pomiędzy skały. The snake slithered back into the rocks. Wtedy syn rozwalił całą stertę kamieni, wywrócił je do góry nogami, ale nie było tam ani węża, ani skarbu. Then the son destroyed the pile of rocks, turning them upside down, but there was no snake. And no treasure either. Nie było tam nic oprócz sterty kamieni i nadziei, że kiedyś może pojawi się wąż i przyniesie mu jednak monetę. There was nothing he could do but put the pile back the way it had been in hopes that the snake would come again and give him a coin. Więc zaczął układać kamienie z powrotem. Następnego dnia chłopak położył znów garniec z mlekiem obok sterty kamieni i oddalił się nieco. The following day the boy put the pot of milk down next to the pile of rocks and went a little way off. Wąż zasyczał i zaatakował chłopaka. The snake hissed and attacked the boy. Ukąsił go w samą głowę, a chłopak zmarł na miejscu. Beat him on the top of its head and killed him dead on the spot. Wtedy
Pasterz powrócił ze swojej pielgrzymki. The shepherd returned from the pilgrimage. Po tym, jak radośnie się ze wszystkimi przywitał, poszedł znów do sterty kamieni pewnego dnia. After rejoicing was over, he went to the pile of rocks one day. Powiedział do siebie, to himself, he said, tak czy inaczej, ten mój syn musiał zrobić coś złego, że ten wąż go zabił. One way or another, this son of mine must have done something to make the snake kill him. Kiedy mężczyzna był blisko sterty kamieni, wąż pojawił się i zaczął mówić. When the man was near the pile of rocks, the snake came out to him, started speaking and said. Byłoby lepiej dla ciebie, człowieku, żebyś nie wyjawiał tajemnicy przed twoim synem. It would have been better for you, O man, not to have divulged your secret to your son. Ty myślisz, że jestem wężem i że ja biorę te monety z jakiegoś skarbca pod tą skałą. Ale powinieneś wiedzieć, że ja nie jestem wężem. You think I am a snake, that I take these coins from a treasure trove under this rock. But you should know that I am not a snake. Ja jestem córką króla wróżek. I am the daughter of the king of the fairies. I zostałam zaklęta w węża. And I have been turned into a snake by a magic spell. Ostatnio twój syn zaatakował mnie i odciął mi ogon. Recently your son attacked me and cut my tail off. Kiedy moje zaklęcie wygaśnie, ja poślubię kogoś. When my spell wears off, I will be married. Teraz, za karę, że nie zatrzymałeś tej tajemnicy w sercu, będę musiała zabić i ciebie. Now, as a punishment for not keeping this secret in your heart, I will have to kill you too. I ukąsiła mężczyznę w samą głowę i zabiła go na miejscu. And she beat the man on the top of his head and killed him dead on the spot.